Il fut un temps où, au bord de la mer, s'élevait un royaume prospère. Les marchés débordaient de vignes, les chemins résonnaient de chants et le peuple ne manquait de rien. Tous vivaient dans l'abondance, tous sauf le roi, car derrière les murs du palais régnait un silence lourd, un silence né de la perte. Le roi avait eu des filles, nombreux et courageux, mais la guerre les avait tous emportés, l'un après l'autre. Chaque victoire avait laissé une tombe derrière elle. Avec les années, le souverain avait vieilli. Son trône tenait encore, mais derrière lui, il n'y avait plus rien. Aucun héritier, seulement l'attente d'une fin sans lendemain. Puis, comme un dernier souffle accordé par le destin, la plus jeune de ses épouses mit au monde un garçon. La joie envahit le palais, mais elle fut immédiatement mêlée à la peur. Le roi refusa de revivre la douleur d'une nouvelle perte. Alors, il prit une décision radicale. Le nom de l'enfant serait gardé secret. Un nom caché, protégé, connu seulement de lui et de l'oncle maternel du prince. Car dans ce royaume, on croyait que connaître le vrai nom d'un être, c'était détenir son destin. L'enfant grandit. Cette fois, il survécut. Il devint fort, digne et atteignit l'âge d'homme. Alors le roi annonça une épreuve qui bouleversa tout le pays. Mon fils épousera celle qui saura prononcer son nom secret. Ce ne serait ni le hasard, ni la ruse, ni la richesse qui décideraient. Seule la jeune fille, choisie par le génie protecteur du prince, réussirait. La nouvelle se répandit comme un feu de brousse. Et soudain, chaque famille se mit à croire que sa fille était exceptionnelle. Dans chaque maison, on tressait les plus belles coiffures, les bracelets tintaient au poignet. Les mères consultaient devins et féticheurs, certaines prêtes à tout pour attirer la faveur des esprits. Toutes les jeunes filles se rendirent au palais, chargées de cadeaux et d'espoir, toutes, sauf une. Dans un village oublié, vivait Akosewa. Orpheline depuis sa naissance, elle n'avait connu ni le regard de son père, disparu en mer, ni les bras de sa mère, morte en couche. Elle avait grandi sous le toit d'une marâtre dure et jalouse, qui ne voyait en elle qu'une ombre gênante. La faute d'Akosewa était simple et impardonnable. Elle était belle, une beauté naturelle, silencieuse, qui éclipsait celle des filets de la maison, Abla, Yena et Amina. Pour les faire briller, la marâtre accablait Akosewa de travaux et de mépris. Le jour du départ, pour le palais, Akosewa fut laissée en arrière, chargée de corvées. Avant de partir, elle supplia ses sœurs. « Aidez-moi à retrouver le chemin. » Placez une branche fleurie sur la route du palais et une palme sur celle de la forêt. Elles promirent Tétins, mais si la jalousie parla plus fort. Une fois arrivées, elles inversèrent les signes, riant à l'idée qu'Akosewa se perde et disparaisse. Plus tard, Akosewa partit seule, vêtue simplement avec pour seule richesse un peu de riz qu'elle avait préparé. Sur la route, un vent étrange se leva. Invisible, silencieux, il remit chaque signe à sa place. Sans le savoir, Akosewa venait d'être protégée. En chemin, Akosewa croisa un vieil homme affaibli, affamé, presque mourant. Il lui demanda de l'aide. Les autres jeunes filles étaient passées avant elle, l'avaient insulté, repoussant sa misère comme une souillure. Akosewa, elle, s'arrêta. Elle partagea le peu qu'elle avait, sans se plaindre, sans poser de questions. Ce geste simple changea tout. Le vieil homme sourit et lui révéla alors le secret que nul ne connaissait, le vrai nom du prince. Il était le génie protecteur, venu observer les cœurs, non les apparences. Au palais, les jeunes filles échouaient les unes après les autres. Les rires se transformaient en silence. Quand Akosewa s'avança, on se moqua d'elle. Comment une orpheline pauvre pourrait-elle réussir là où les riches avaient échoué? Mais lorsqu'on lui posa la question, sa voix ne trembla pas. Elle prononça le nom interdit. Le choix était fait. Akosewa devint princesse. L'orpheline méprisée fut élevée au rang royal. Et le royaume comprit enfin que la vraie noblesse ne se porte ni sur les vêtements, ni dans les coffres, mais dans le cœur. Car la bonté est un pari risqué. Mais c'est toujours celui qui finit par vaincre.